harus tahu bagaimana batuk pilek bisa menyebabkan infeksi telinga. Ya, batuk dan pilek dapat menyebabkan infeksi telinga, terutama pada anak-anak. Berikut penjelasannya. Bagaimana batuk dan pilek bisa menyebabkan infeksi telinga? 1. Penyumbatan saluran eustachius. Saluran eustachius menghubungkan telinga tengah dengan tenggorokan dan berfungsi untuk menjaga keseimbangan tekanan udara serta mengalirkan cairan dari telinga tengah ke tenggorokan. Saat pilek atau infeksi saluran pernapasan atas terjadi, saluran ini bisa tersumbat oleh lendir dan pembengkakan, sehingga cairan terperangkap di telinga tengah. 2. Perkembangbiakan bakteri atau virus. Cairan yang terperangkap di telinga tengah menciptakan lingkungan yang ideal bagi bakteri atau virus untuk berkembang, menyebabkan infeksi telinga tengah, otitis media. Bakteri umum yang menyebabkan infeksi telinga setelah pilek meliputi Streptococcus pneumoniae dan Haemophilus influenzae. 3. Radang dan tekanan pada telinga. Infeksi ini dapat menyebabkan rasa nyeri di telinga, tekanan, gangguan pendengaran sementara, hingga demam pada beberapa kasus. Jika infeksi semakin parah, gendang telinga bisa pecah karena tekanan yang